Каларӑмӑр ӗнтӗ, чӑвашсен тумтирӗ этнографи тӗлӗшӗнчен уйрӑлса тӑрать. Акӑ, сӑмахран, хултӑрмач хӑю эрешӗ анат енчи чӑвашсен ҫеҫ хулпуҫҫийӗ ҫинче тӗл пулать. Апла вӑл енчи тумсемпе паллашар. Сцена ҫине анат енчи чӑвашсен авалхи тумсене упраса хӑварнӑ Ҫӗрпӳ, Трак ен, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенчен килнӗ хӑнасене чӗнетпӗр. Вӗсене хӑйсен тумӗсемпе паллаштарма ыйтатпӑр. Анат енчи чӑвашсен тумӗпе пире Ираида Филимонова, Чӑваш наци конгресӗн Ҫӗрпӳ районӗн вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫи тата Елизавета Михайлова, Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке шкулӗн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗ паллаштарӗҫ. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑрсем, аякран, ҫывӑхран пуҫтарӑннисем, чӑваш тӗррине юратакансем. Паян эпир сире хамӑр анат енчи чӑваш тумӗпе паллаштаратпӑр. Тӗлӗнмелле уйрӑмлӑхсем иккен унӑн. Акӑ сирӗн умӑрта чипер те маттур чӑваш хӗрарӑмӗ. Чи пӗрремӗш унӑн пуҫӗнчи сурпанне пӑхатпӑр. Кирек мӗнле хӗрарӑм та ирхине ирех тул ҫутӑлсан вӑл кайӑк сассипе вӑраннӑ, пуҫне сурпан ҫыхнӑ. Сурпан ҫыхман пулсан ӑна ҫара ҫынпа танлаштарнӑ. Акӑ сирӗн умӑрта тӗлӗнмелле пултаруллӑ, сурпанлӑ, кӗмӗл нухрат пала тунӑ хушпу. Ку хушпӑва 1789 ҫулта тунӑ. Вӑл ламран лама куҫса паянхи куна ҫитнӗ. Ӑна эпир куҫ шӑрҫи пек усраса, упраса асанне арчинче упратпӑр. Ӑна эпир ҫакӑн пек пысӑк уявсенче кӑна тӑхӑнса сирӗн умма илсе тухса сире кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех анат енчи чӑвашсем шурӑ кӗпе, пир кӗпе тӑхӑннӑ. Акӑ пӑхӑр, тӗлӗнмелле хитре, таса ку кӗписем те пирӗн ламран лама куҫнӑ кӗпесем. Пӑхӑр вӗсем ҫине мӗн таранччен таса та чипер вӗсем. Ҫакӑн пек апла пулсассӑн пирӗн асанне кукамайсем ӑна ҫакӑн пуянлӑха упраса хӑварса пирӗн патне ҫитерме тӑрӑшнӑ. Эпир те пулас ӑру валли ӑна упраса вӗсем те ҫак тум ҫинчен пӗлсе ӳсчӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Кӑна ҫак хушпӑва паянхи кун нихӑш музейра та курма ҫук пек туйӑнать. Анчах та эпир ӑна ҫав тери куҫ шӑрҫи пек укҫа та паха мар, ҫак хушпу вара тӗлӗнмелле хӑйӗн пуян историйӗ. Пӗлес килсен пирӗн тӑрӑха ҫитсе курӑр, хаваспах сире паллаштаратпӑр. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Пирӗн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Тавтапуҫ сире, Ираида Николаевна. Килес мар.